Komandu UPF Unidade Bravo harii tan postu vijilánsia haat husi postu vijilánsia lima ne'ebé komandu planeia. Polísia Kompañia Bravo Kom 5, Inspetór Polísia João Batista, ba RTTL domingu semana kotuk hateten, forsa FALINTIL F-FDTL hamutuk ho komunidade halo uma no harii postu vijilánsia ida iha área Wesei, suku Besseu, postu administrativu Tilomar. Tuir komandante UPF Kom 5 ne'e, iha Kom 5 totál postu polísia iha área fronteira hamutuk sia mak eziste ona, seidauk inklui postu vijilánsia lima. Postu be ne'ebé mak permanente durante ne'e postu sia, ya, maibé aumenta tan postu observasaun, entaun ha'u bele hatete dehan husi postu ne'ebé maka permanente tiha ona, ya, ita bele hatete ema na'in neen, na'in hitu, maibé agora daudaun aumenta postu observasaun, ya, ita hamenus fali postu ida ne'e hodi bele destaka ba iha postu observasaun ne'e. Inspetór Polísia João Batista akresenta, tuir planu no orientasaun komandante Unidade Patrullamentu harii tan postu vijilánsia lima ne'e. Husi númeru ne'e, Polísia Unidade Patrullamentu Bravo Kom 5 konsege harii ona postu vijilánsia haat, inklui ida iha área Bora, postu administrativu Lolotoe, Bobonaro, ne'ebé responsabilidade tomak iha Komandu Polísia Unidade Bravo Kom 5 nian. Tuir planu ne'ebé mak iha, husi planu ne'e ami hasa'e ba ami-nia komandu unidade, ya, ne'ebé kada postu observasaun ami bele hatete dehan ami agora destaka ona membrus na'in haat, ya, ne'ebé agora daudaun mak ami bele hatete Wesei, agora daudaun semana ida nia laran ami monta ona, ne'e membrus na'in haat, fila fali ba Maubisse mós hanesan, membrus na'in haat, no mós Wamau seidauk tanba fatin de'it, Anin Matan ne'e mós berfungsi destaka ona membrus na'in haat, fila fali ba Datomit mós, ita destaka ema na'in haat, ba fali postu Bora, ne'ebé mak ohin hatete dehan nia área Maliana ninian, maibé tanba besik liu Kompañia Bravo, munisípiu Covalima nian, entaun ita mak bele responsavel. Ne'e mós ita monta membrus na'in tolu ba. Tantu ho aumenta postu vijilánsia haat husi planu harii postu vijilánsia lima ne'ebé iha, ba daudaun ne'e Kompañia Bravo iha ona postu polísia iha área fronteiriza sia no vijilánsia haat, nune'e problema rekursus umanus, eletrisidade no bee mós sai hanesan nesesidade bázika ne'ebé parte órgaun relevante presiza tau atensaun. Husi Covalima, Carlito dos Reis ba RTTL.